Gaza Garage Door and Gate Moto. Hi minghenisela mavandla ya ti-garage hi tlhela hi lunghisa lama nga onhaka hi hoxa na ti-gate moto hi deliver hinkwako eAfrika-Dzonga ku hakela mi hakela loko hi heta ku endla installation kasi n'wina mi nga eka Giyani na Malamulele ma pfumeleriwa ku teka hi xikweleti tihlanganisi na hina ku kuma vuxokoxoko hi xitalo eka nomboro ya riqingho 073 803 7339 kumbe eka 068 3379 723. Gaza Garage Door and Gate Moto. Ile ka Jiwan Solima ka mu channel leyi nga number 1 misava hinkwayo ku mi tisela swilo swa xiyimo xa le henhla Dr Mashaka i swilo swa xiyimo xa le henhla anhlekeneni wa suku ra namuntlha ni kombela mi joina channel ya hina mi subscribe yi kota ku kula ya mahlweni hi amukela na muhumelerisi wa hina Dr Mashaka va nga kona minkarhi hinkwayo xeweta ni va yingiseli la mxeweta va yingiseli na vabukeli hi mina Dr Sithole Mashaka yeah Dr Mashaka kuna vanhu va hlambisiwaka va nga basi mune swi vekisa sweswe mhaka ku van'wanyana va na malembe mambirhi va ri ku hlambisiweni van'wana va na malembe manharhu va ri ku hlambisiweni mara swilo swa vona a swi fambi hi loko swi endlisiwini ni ta swi hlamula kambirhi ro sungula hi na tin'anga leti se ti na mirhi ya ku hlambisa vanhu ku ri va basa kuna tin'anga leti ti hlambisa vanhu na to ta shota ku hlamba a ni swi veka kahle Mashaka yeah ile ku hlambiseni van'wana na yeye wa shota ku hlambisiwa yeah se u kuma ku i hlambisa vanhu hi vutivi a nga tirhisi ku batihlolo a vona ku lwa fana na ku a hlamba hi murhi wa njhani and then loko a hlamba swilo swa yena swi ta lunga na a nga se mu hlambisa xikombiso hi lexi ku ri hi kota ku vona ku loyi wa shota ku hlamba na yena kumbe loyi se wa swi kota ku hlambisa van'wana hi vone ku swilo swa yena loyi nyanga leyi swi le ku fambeni swa ku aka nga problem timovha ti koho ntirho wa yena famba kahle yi va kahle se loko mi fika ka yena manavela loko u ni hlambisa ni xava movha ku fana lo wa yena loyi loko u ni hlambisa ni kota ku aka endla ku fana le ya yele masona ku leyi hlambe khale yeah ene murhi loyi a nga hlamba hi wo a kota ku aka a kota ku va na muti a kota ku va na timovha a nga swi kota ku pambula a ku hlambisa hi wo loko u mi kuma ku ka ha ri 0% na yena swilo swa yena swa koka ku tika hi nyanga mara wa koka ku tika swi ti komba ku na yena a nga ta swi kota ku teka murhi loyi a mu hlambisa swon'we swi basa se i ta teka malembe mambirhi a karhi a mu hlambisa a mu teka misa mpfuleni a kutana na mbuti a kutana na huku and then se a ku a gain n'wina ku hlamba swa n'wina swilunga se ku gain yehe swa hi mhaka ku mi ta za se mi hlamba hi xintiwana nyama leyi sala a covela hi yona ma ni twisisa se client leyi muvabyi a nga ha pfuneki mara loko a wu tirhisa tihlola a ba tihlola vona ku loyi i na khombo ro karhi fana a kuma munhu wo so a hlamba hi wo a hlamba swilo swi basa a nga ta vuya ko tala mara loko so vona munhu a vuya lembe hinkwaro malembe mambirhi eka ra muhlambisa mi ta kuma se i wa rivala na ku i muhlambise hi murhi wa muxaka munhu a tlherisa lo nga muhlambisa hi wo siku ro sungula n'we mi byela nyanga moko murhi lo mi tshama mi hlambisa hi wo lo na wu tiva lo ma vona ku sa ka ha tirhi swikwembu se ku tirha yehe ku tiva ka yehe se a swi kahle swi lava ku nyanga i hlambisa munhu hi murhi wa loyi a nga wu ba tihlola a vona ku wa tirha kumbe a wu testa yehe a hlamba hi wo a wu vona ku murhi lowu wa tirha lo ene u va na ku na hina hinkwerhu hambi no va nyanga na me ni lava lucky loko munhu kuma ni nga ri na movha ni ri na 20 years ni ri nyanga mara ndi hava movha wa kahle ni hava yindlu ya kahle vana va le ku dyondzeni swikolo swa kahle mhaka ku pfumala mali swi komba ku swa mina na xota ku hlamba na mina se ni nge swi koti ku hlambisa munhu un'wana yeah swa twisiseka swinene a hi ngheneleni mhaka ya stroke loko va ku munhu u buhi stroke hi loko humelele yini naswona swa tshunguleka ke stroke i xifula loko i stroke hi tirhisa rito ra xilungu hina va xintima hi ri xifula swi endla hi vanhu leswiya va ku ba hi swoho va chela kandziya laha se vhele ku nghena mara hina mirhi ya koho hi tirhisaka ya ku lapha tshungula vanhu va xifulana so swa kota ku swi hola va tola va guma hi kota ku vitana ku nantswa in'wana vanhu hi mata ku hisa va loloka kuma n'wana loko va biwe hi xifula nomu loyi wa jika se hina mirhi yin'wana yi tirhisaka ya ku nwa na yin'wana ya ku tola i tlha wu vuya kahle nomu va kahle
Okay. So ku na vanhu lava va ku mbewu ya vona a ya ha tiyangi kumbe a yi tiyangi kusukela emasunguleni a va koti ku kuma vana maybe vanhu va xinuna ma kota ku tiyisa mbewu ya munhu wa xinuna ku se a nga a ya kuma vana Shaka hina lava kuma ku a va na matimba a ku pfuka ko tala va ya kan'we vavasati va vona mara khale a va ri kahle hina mirhi ya ku va nyika vanhu va ti clean va va kahle hina loyi a nga beburiwa a nga ri na mbewu ya matimba kumbe ku wa swi kota ku hlangana na munhu wa xisati mara ku ri mbewu ya ye yi endla n'wana swa tsandza ya swi kota hi tirhisa swiharhi ko tala kahle hi tirhisa tinyimpfu ya hi hlanganisa na mirhi hi sweka so hi mu nyika a dya right kan'we vana va kona swa khenseka mara yi ta va vafana hi xitalo okay van'wina se loko mbewu ya mi yi tiyini mara nkhani lava mfana a mu endlela lero vafana okay swa twala Dr. Mashaka ku na minkarhi yin'wanyana a ku ri na vanhu lava va ku u nusiwe nkondo a ri ku yiveni va yi va n'wi tirhelela va ku mi nga fambi mi yiva swa vanhu va ta mi tirhelela va mi endla swo biha swilo leswiya swa ha ri kona sweswiwani kumbe swi hundze na nkarhi luwa wa khale Shaka swa ha ri kona mani mi hlevela nyana ni tshama ni swi endla la ni tshamaka kona va tshama va ni yivela loko ni swi vulavula swo vo tala va swi tiva ni endlile va yivile ni tirha mara murhi loyi ni nga wu tirhisa lahaya a wu nkarhi wa ku alima a twa ku vava kumbe afa no a no endla ku kombisa ku loko u yivela munhu a swi kahle i endle 9 months a nga swi koti ku huma a gate a kaya ka vona loko a huma u tinyela loko a tshamile kaya ku na problem mara loko u sungula ku huma i gate hambi u lava ku huma i fence no fanele u ti kakela u ti sinya u ti moxa u ya u ta cinca swiambalo hlamba u tshama u nga endhawu i koho mirhi ya kona ko va ku a yi endli no sweswi ni tsakisiwa hi ku na hambi no a na ha lavi ku tala aka n'wina se ni ta hamba ni ta ni chava ku heyi mi nga ni ba hi murhi lowa mi nga ba makamba Dr. Mashaka mi kumeka kwihi me ni kumeka a Jenfest Vereeniging NC ndi va koho hi Muvhulo wa vumbirhi wa vunharhu wa vumune na ko wa vumune na ku ya Azanini ka Mhlava ka JB section and then wa vuntlhanu kumeka a Polokwane 78 Paul Kruger hi Mgqivela ni kumeka na cinca Mgqivela un'wana ni ka Bungeni kanjaka Mgqivela un'wana ni kumeka a Bochum Shalas Complex shop number 8 mara hi sonto yin'wana ni kumeka a Thembisa Amakhulung house number 719 Makhulung Skylab Street akusona xikolo xa vukamuso Sunday yin'wana na kumeka a Thembisa tinomboro ti koho ti tsariwile va ta ti vona hambi hi nga ti vitananga na cancer a cancer ku va na n'wina swinene Ntokoto Studios.